Lei fó dalan ba Komisaun Anti-Korrupsaun atu konstitui arguidu ema ne'ebé suspeitadu ba krime ruma. Iha loron 24 fulan Juñu ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun bolu governante ho inisiál EDSC hodi submete ba investigasaun tanba alega envolve iha kazu falsifikasaun orsamentu viajen ba munisípiu 13. Hafoin investigasaun husi provas ne'ebé mak iha, KAK konstitui kedas títulu arguida ba governante ne'e. Ho títulu arguida ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay protesta Komisaun Anti-Korrupsaun tanba tuir nia títulu arguida ne'e tribunál mak bele atribui ba sidadaun ida. Ho protesta sira-ne'e, peskizadór legál Judicial System Monitoring Program, JSMP, hateten, tuir lei prosesu penál artigu 59, fó dalan ba Komisaun Anti-Korrupsaun atu konstitui arguidu ka arguida ba sidadaun ida ne'ebé alega komete krime. Ne'e la'ós KAK maka konstitui ka atribui naran ka títulu arguida, suspeitu ka iha kazu sira ne'ebé iha kontaktu ho KAK. Ne'e lei maka obriga KAK atu atribui títulu ne'e bainhira iha indivíduu ruma ka pesoál ruma ne'ebé notifikadu atu hahú prosesu inísiu ruma iha ámbitu investigasaun nian. Ne'e ita-nia lei prosesu penál, iha artigu 59, ko'alia klaru iha faze prosesuál sira, atribuisaun, naran sá, ba konstituisaun arguidu ka arguida ne'e bele liuhusi autoridade judisiál, bele mós liuhusi autoridade polisiál. No KAK ne'e autoridade polisiál. Maibé lei dehan katak, iha alínea 4, lei, artigu 59 ne'e dehan, dentro de 10 dias, sira tenke aprezenta prosesu ne'e, inklui atribuisaun títulu hanesan arguida ka arguida ne'e ba autoridade judisiál atu halo apresiasaun no validasaun. Ne'e mak regra. Ne'ebé la'ós KAK maka tuur, deside atu atribui títulu ne'e ba kualkér indivíduu ruma. Diretór ne'e mós husu ba Prezidente Parlamentu Nasionál atu fó deklarasaun ba públiku, konsulta mós ho lei ne'ebé mak iha, hodi eduka mós sosiedade. Atu asegura katak bainhira hato'o deklarasaun ruma iha Parlamentu Nasionál, asegura informasaun sira-ne'e pertinente duni, konsulta duni ka hetan paresér husi asesór sira ne'ebé sira kontrata atu apoiu servisu sira. Tanba la'ós matéria hotu-hotu ne'e Parlamentu sira hatene. Asuntu balu ne'ebé sira-nia área duni, debate sira ba buat sira orsamentu, kestaun polítika sira Parlamentu Nasionál i sosiedade ne'e área sira-nian. Maibé setór justisa ne'e iha nia regra, prosedimentus, mekanizmus ne'ebé tékniku, detalle liu ne'ebé la'ós ema hotu-hotu iha koñesimentu di'ak. Entaun atu pronunsia buat ruma tenke asegura katak informasaun ne'e, além de atu defende buat ruma, iha tempu hanesan atu eduka sosiedade atu komprende katak ida-ne'e mak loos duni. Enkuantu ne'e, tuir lei dehan buat seluk ida. Tanba ne'e mak, tanba ema hotu-hotu depois de rona, reprodús informasaun sira-ne'e, partilla tun sai, povu bele asume katak deklarasaun ne'e loos. Antes ne'e Komisáriu Anti-Korrupsaun hateten, KAK sei analiza ba relatóriu sira husi investigasaun ne'e, no iha relatóriu provizóriu ne'e, ema na'in-tolu mak sai arguidu ba kazu falsifikasaun orsamentu viajen ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.